Eso. Así. Hola, bienvenidos niños y niñas del aula de 4 años color amarillo. Bienvenidos. Esta semana tocaremos el tema ¿a qué suena el Perú? Nuestro Perú. El día lunes estaremos tocando el tema yo puedo hacer sonidos con mi cuerpo. Por ejemplo, ¿qué soniditos lograremos sacar con nuestro cuerpo? De repente también vamos a descubrir qué sonidos podemos realizar. El día martes, los sonidos de mi alrededor. Estaremos atentos a escuchar algún sonidito, de repente del viento, de repente el sonido del camión de la basura, de un pajarito, un pito. Estaremos atentos a descubrir algún sonido. El día miércoles descubro otros sonidos. ¿Qué otros sonidos podemos ver, percibir, escuchar? ¿Qué otros sonidos? Estaremos muy atentos. El día jueves, sonido y música de mi Perú, de nuestro Perú. Por ejemplo, o de repente, ¿ya ves? O de repente, del día jueves, sonido y música de mi Perú. Ahí seguramente me mandarán lindos videos donde ustedes podrán bailar y tocar nuestra música. El día viernes, cerrando con broche de oro, juegos con los sonidos de nuestro Perú. A ver, estoy seguro que nos van a mandar lindas evidencias en esta semana que ya estamos pronto a celebrar una fecha especial y la vamos a descubrir juntos. El día miércoles y viernes nos encontramos en el Meet a partir de las 10:30. Besitos de colores para todos y bienvenida mi Giovanna. La vamos a pasar súper con nuestra música de nuestro Perú.